Hi mga te, alam niyo yung plus? Pag pinindot niyo yun, mawawala. Try nyo, tignan nyo. Try nyo, sige, try nyo. Try nyo ba? O, di ba nahulog? Pag di nyo ginawa yan, mahuhulog ako. Tsaka alam nyo yung heart, di ba puti yun, magiging pula yun pag pinindot nyo. Di ba? Sabi ko sa inyo, try nyo yun. Tsaka alam nyo yung tatlong bilog tsaka isa, din, ganun ding bilog. Be, comment yun, be. Baka naman gusto mong mag-comment. Papalo kita. Tsaka, be, alam mo yung box na may pag-uwi na basta yun. Tignan nyo, di ba puti yan, magiging yellow yun. Tsaka, be, alam mo ba yung arrow? Arrow, di ba alam mo yung arrow? Be, tignan mo, be. Mag-share ka, be, tignan mo. Tsaka, be, share mo na